إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie touzour, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha. Kan imam finn lir soura 78, soura Naba, kouma nou ti gete ladernie fwa, An-Naba, lanouvel, me la pli presizeman, nou vinn dan lafin so premie roukou, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou konsernan sertin dimoun, إنهم كانوا لا يرجون حسابا. إنهم, sertennman zot. Ofet, sa bout la, li vinn apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn pran nou depi le debi konsernan bann ki poz lakestion lor zour Qiyama, li amenn bann faver ki li'nn fer lor nou avan. ألم نجعل الأرض. Eski nou pa finn fer later? Eski nou pa finn fer zot somey? Eski nou pa finn fer lizour? Eski nou pa finn fer lanwit? Bann faver ki Allah inn fer. Li kontigne, li fer nou kone ki tou sa bann faver la, pou to viv lor later, answit, إن يوم الفصل كان ميقاتا. Yawmul Fasl, enn parmi bann zour, bann nom dizour Qiyama, enn miqat sa, enn miqat. Enn waqt, enn ler sa, kot zot tou pou zwenn. Kot zot tou pou zwenn sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rapel nou lor sa zour la. Me selman, sa zour la, letan nou pou vini, sakenn parmi nou, ki pou fer la? Zis zwenn? Nou pou bizin koz sertin kiksoz. Pou bizin regle sertin problem. Lagran kestion ki vini, ki prev ou ena lapwi? Ou pou akiz mwa, mo pou kilpabiliz mwa, mo pou pas pou enn viktim, kelkeswa dan ki box ki to pou ete. Ki prev to ena kont mwa? Ok. Parski insan sa. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Insan, tou kiksoz li pou diskite li. Tou kiksoz li pou diskite. Delo la paret prop. Non, ou kone, ofet, li pa paret, ver la ki prop. Insan sa. Ou anvi koz delo la, li. Li fini vinn lor ver la. La, lot kout, bann la, non, kapav bann la inn aste delo zis pou, li pa konn delo la prop, ok. Sa pena li. Pou terminn konversasion, pwin. Li met virgil touletan li. Donk, enn insan aster, ou pa pe al diskit trwa pie later ar li, ou pa pe al diskit li'nn mal rann ou 1 roupi 50, ou pa pe al diskit sipa li ti kraz ou soulie kan pe debout dan bis, pa sa ki pe al diskite la. Pe al diskit jannat, lanfer. Pou al diskit jannat, lanfer. Si dan kraz soulie dan pe debout dan bis, li'nn fer sa vinn sa longer la, al konpran jannat, lanfer ki li pou fer aster. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li fini dir nou dan sa soura la, kan ou pe ariv anviron ayat 29, li dir, أحصيناه كتابا. Al-hasa, ou kapav servi li pou ros. Me al-hasa osi, li ve dir prezerve. أحصيناه. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou finn prezerv li. Nou finn prezerv kwa? Sa kiksoz ki pou zwe kont dimoun la. Kouma, o Allah? Inn filme? Kitaba, inn ekrir. A ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer referans, ser frer ser? Se sa liv ki si mo krwayans lor la ogmante, mo al kone ki sak parol ki mo pe dir, sak aksion ki mo pe fer, pe et note, pa kapav efase sa. Sa liv ki trouv lor mo zepol, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn deleg de anz, zot sanze ler fajar, ler asar, pou ekrir tou sa ki mo dir, tou sa ki mo fer, dan lamwinn detay. Ou kone sa liv la, li pa ekrir, linn sorti dan masjid. Non, li ekrir, linn sorti avek lipie gos, linn ris so savat ar lipie drwat, linn met so lipie avan, linn bloke, answit lerla so pous inn rant. Li ekrir dan lamwinn detay sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura 18, soura Kahf, kan bann mujrim, vedir bann ki pe al kondane, zot dir, "Ma li hadhal kitab, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, wa wajadu ma amilu hadira." Bann la pou dir, "Eh, kalite liv sa? Pena okenn ti aksion, pena okenn gran aksion, exsepte ki linn prezerv li dan sa liv la. Wa wajadu ma amilu hadira." Tou sa ki zot inn fer, zot trouv prezan devan zot aster. Sa liv la, kot li ete, kot li ete? Loter se kisannla? Se mwa. Mwa ki ekrir mo liv. Sa liv la, ser frer ser, nou krwayans, nou iman ladan, se kwa? Se kan inn ariv sa moman ki Malek al-Mawt tir mo rouh, li kit sa avek bann anz ki akonpagn li. Touletan nou tande, alhamdulillah, li bon la. Vedir kan nou mor, nou lekor la pena rouh, rouh la kot Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek bann anz, "Mo finn kre li avek later e mo'nn dir li mo pou retourn li dan later e mo pou relev li depi later, retourn li." Nou retourn lor later, vedir rouh la, li rant dan lekor la, letan dimoun la repran, li trouv li dan lemond de barzakh. Li vre, li koumsa la. Me selman, ena enn kiksoz ki nou pa'nn ase donn li linportans. Mo pa'nn ase rapel mo krwayans ladan. Se kwa? Se sa liv la ki fer li alor. Kot li ete, kot li reste sa liv la? Sa liv la, ser frer ser, li monte ansam. Si li ti enn bon dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Met so liv dan Illiyin." Ou pou gagn sa dan soura 83, soura Mutaffifin. Si li ti enn move dimoun, li dir, "Met so liv dan Sijjin." Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, wa ma adraka ma sijjin." Sertennman, liv bann ki viv dan dezobeisans, zot pou et prezerve dan Sijjin. Kisannla pou fer twa kone se kwa Sijjin? Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura Mutaffifin, "Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun." Sertennman, bann liv de bann abrar, bann ki ena bir, bann ki finn res dan lobeisans, li kot sa? Li dan al-illiyin. Zot liv garde laba. Zot liv garde laba. Sa liv la mem ki, ser frer ser, tou sa ki mo pe fer toulezour. Kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu li dir, lor tafsir dan soura 50, soura Qaf, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Pena okenn parol ki zot dir, exsepte ki ena enn raqib, enn sirveyan ki ekrir sa. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir nou lor sa ayat la, mem enn dimoun kan li malad, kan li soufran, anz la ekrir sa osi, parski li'nn ouver so labous pou li fer sa. Mem enn dimoun li dan soufrans, letan so labous ouver, li'nn bizin ouver labous la, wi, non? Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 17, soura Al-Isra, ki li dir konsernan paran, "Wa la taqul lahuma uff." Ki mo Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ki verb li'nn servi? "Wa la taqul", pa dir. Be letan nou get ouf, eski inn dir kiksoz la? Si inn servi le verb dir, vedir bizin enn parol ki sorti la. Letan nou gete ki parol ki sorti? Ouf. Donk, ouf kont parol, wi, non? ouf kont enn parol, ekrir sa ouf la alor. Me kan mo tann sa rapel la, ser frer, ser, mo poz mwa mem lakestion, ki mo ki deza sot dan mo labous, ki pa'nn ekrir dan sa liv la alor? Ki mo ki mo'nn deza prononse lor sirfas later, ki pa'nn rant ladan? Ki mo, ki mo? Ou pe kondire, ou pe ale. Ou pe debout dan lake pou pey enn bil. Ou pe balie, ou pe kwi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ou krwar al dan vid sa? Si mo ena mo krwayans, mo lafwa, mo iman dan sa liv la, mem personn pa'nn trouv mwa fer sa aksion la, mo kone sa aksion la rant dan sa liv la, wi, non? Ki mo bizin plis ki sa? Ki mo bizin plis ki sa? Gramatin, mo'nn leve pou tahajjud, personn pa kone lakaz. Mo'nn leve, mo'nn net fer wazou. Zot tou ti krwar, mo dir mo somey kase, mo'nn al twalet, mo'nn profite, mo'nn fer wazou, mo'nn dibout dan mo lasam, mo'nn fer de raka. Personn pa kone. Me selman trankilite leker ki mo ena, se kwa? Dan mo liv sa inn rantre, wi, non? Ki mo bizin plis ki sa? Eski pou ena inzistis anver ou? Allah subhanahu wa ta'ala, kouma terminn ayat la, dan soura 18, "Wa ma yazlimu rabbuka ahada." To Rab zame pou fer zoulm avek personn. Kifer, kifer? Ou kone kifer? Parski dan soura 17, soura Isra, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Lir to liv. Azordi, li sifi tomem pou fer enn zizman lor twa. Kone ki'nn dir mwa la? Ou gete lontan, kan pa ti ena bann sipermarse, tousala, kouma nou ti pe pran komision lontan? Bann gran parmi nou la. Rapel la? Bali Akat, ti karne laboutik, ale ekrir, mama inn dir ou donn enn diber, ekrir li. Wi, non? Lontan, kouma ti pe pran komision? Aster, kan li rantre avek so kart, tou fode gete ek so kadi. Lontan, kouma la, on dire pou al pran enn kar diber, pran karne, ale la. Donn li, mama inn dir ou met enn de bwat sardinn. Li ekrir sa ladan, li met kont. Kouma inn ariv le 28, ou'nn gagn lapey. Ki ou bizin fer lakaz avan ou? Avan ou al kot bay la, avan ou al, ankor lontan ti konn sa pou laboutik sinwa. Ki ou bizin fer? Ou fini fer ou kont lakaz avan. Ou fer ou kont la, li ena so kont laba li isi la. Ou fini fer ou kont, ou gagn ou kas la, lerla kan ou ale ou donn li sa. Hein. Ki ena pa balanse? Ou rapel enn zour ou garson ti vinn pran de kaye vit vit, ou ti dir mwa donn. Ah wi, to'nn bliye de kaye la, twa. Me li so travay, li pa'nn bliye. Li'nn marke de kaye la. Twa, ale la, to pe al lekol, to pe al kit zanfan lekol. To'nn bliye de kaye la. Ou trouve kouma kont la marse la? Sa dan dounia. Ti kas. Nou asize, nou kont li, nou balans li. Me laba, nou bann aksion. Nou bann aksion. Se koumadir pe dir mwa, lir mo liv momem. Ale koumanse. Azordi, azordi, depi mo'nn leve. Ser frer, ser, letan mo pa resi leve fajar la, la. Ou dire letan mo leve, ayo, inn rat fajar. Ki, koumsa to pe trouv sa leze la? Eski mo pe rann mwa kont ki sa inn fini note la? To'nn rat fajar zordi. Sa anz la, kan li al kot Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li, Allah, li konn tou, li dir avek li, kouma to'nn kit mo serviter? Wala, be mo'nn kit li dan gran somey. Mo'nn kit li dan gran somey. Sa pa fatig mwa. Karne la, karne la. Letan ou kone ou pou dwa la. Kone ki amenn mwa plis pou konpran sa liv la, se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn kestion depi so madam Aisha radiyallahu anha. So madam dir li, "Ya Rasoulallah, eski zour qiyama nou pou rekonet ou?" So madam pe dir li sa la. E li pa pe demann li antan ki so epouz. Sinon, li ti pou dir li, "O mo misie." Li dir li, "Ya Rasoulallah," vedir antan ki enn mesaze d'Allah, antan ki nou form parti de to oumma, eski nou pou rekonet twa zour qiyama? Parski to mem pou nou avoka la, ya Rasoulallah. To mem pou bizin defann nou la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete, dir li, "Wi, zot pou rekonet mwa, exsepte dan trwa plas, personn pa pou rekonet personn." Enn, se devan As-Sirat. Kan pou bizin pas lor sa pon ki trouv lao lanfer, pou al ver Jannah. Li dir sa personn pa pou rekonet personn. Deziem, se devan balans, kan pou pez nou bann aksion. Komie marke ladan, lakel pez pli lour, personn pa pou rekonet personn. Trwaziem, kan pou apel enn par enn, pou donn zot zot liv, swa dan lame drwat oubien dan lame gos. Personn pa pou rekonet personn. Sa liv la, ki liv sa, ser frer? Sa liv ki nou pe ekrir azordi la, sa. Sa liv aksion ki azordi nou pe ekrir li la, nou pe fer li et ekri la, bazan lor sa ki nou pe fer la, pou apel nou, pou donn nou swa dan nou lame drwat, swa dan nou lame gos. Nou pa pou dir pena trwaziem, parski ena enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura Inshiqaq, min wara'i zuhurihim. Zot, min wara'i zahrihim, vedir aler zot, zot ledo. Ena ki pou, on dire, kouma gagn li ek so lame gos, lahont dan li ki li fer. Met sa deryer so ledo. Li met sa deryer so ledo. Vedir deryer ledo avek lame gos, kot nou gagn sa? Al lakaz chek dan soura Al-Haqqa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa amma man utiya kitabahu biyamini, fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, fa huwa fi ishatin radiya." Kanta enn sel li ki pou gagn so liv avek so lame drwat. Kone toutswit ki li dir, "Get mo liv, get mo liv, get bann aksion ki mo ti pe fer lor later." Enn kontantman dan li. Enn kontantman dan li. Ou get sa zanfan la, li gagn rezilta Form 5. Kan li sorti, ki li fer? Li plore rezilta, met dan so pos, oubien li mars ek so la, dan lame, ki fer? Li atann enn ki, "Mo get to rezilta." Li atann sa, li atann sa. Parski ki fer? Sitan, ankor li pou explik ou rezilta la. Ou kone sa la, wi, mo ti enn tipe mal travay. Li pou explik ou rezilta la, la. Allah subhanahu wa ta'ala explik nou, li donn nou bann ti lexanp lor dunya. Dimoun la pou dir, "Ha'umu iqra'u kitabiya." Lir mo liv, get kouma ti pe fer lor later. Get mo explik la. Parfwa arive, inn arive mo gard enn roz la, li koumans explik so liv. Parski li gagn so liv dan so lame drwat. Me selman kan li gagn sa dan so lame gos. Amma man utiya kitabahu bishimali. Kanta enn ki gagn so liv dan so lame gos. Sa liv la, kisannla ki'nn donn li sa dan so lame gos? Ou trouv anz, se limem ki'nn fer sa. Se limem ki'nn fer sa. Kan li get lavi ki li'nn amene lor later, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou kone? Ki sa dimoun la dir sa ler la? "Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya." Ni mo kas inn profit mwa, ni mo lotorite inn profit mwa. Halaka anni sultaniya. Lor later, mo ti pe ver parti ki'nn gagne. Lor later, mo mem ti prezidan. Lor later, me sa ki'nn profit twa zordi, sa pa'nn profit mwa nanye. Sa pa'nn profit mwa nanye. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn nou kom rapel, ser frer. Sa liv la, nou tou ena li. Nou tou ena li. Nou tou gete aster ki nou fer rant dan sa liv la. Ou konn Allah subhanahu wa ta'ala so sazes, Allah subhanahu wa ta'ala so bonte, so lutf, so douser ki li ena, sa liv la, li et ekri depi ki sa zanfan la koumans fer aksion. Depi ki sa zanfan la koumans fer aksion, li koumans ekrir zis sa ki bon, ziska ki li atenn laz piberte. Kan li atenn laz piberte, la li ekrir bon pa bon. Konpran li la? Nou tann sa zanfan la, la? Nou tou pou ena tandans, chut, chut, dir res trankil. Me sa enn zanfan li. Kot li ete la? Li dan lakaz Allah. Taler la, kan nou fer namaz, nou pa ti tann sa zanfan la. Sa aksion ki li pe rod imite dan fer namaz la, la, Allah rekonpans li pou li sa zanfan la. Allah rekonpans li sa. Wi, selman demin nou pa fer zot, ma vinn enn lakres enn fwa la. Zot tou vinn ek zot zanfan, zot ti zanfan. Imam inn dir kapav vini. Non. Nou pe konpran ki inn dir nou apartir laz 7 an, me la pa pou ena personn lakaz, mo pa kit li tousel. Nou pe konpran sertenn realite. Me selman, sa mem zanfan, li zwe la. Allah subhanahu wa ta'ala pou ekrir move aksion? Non. Non. Vedir, pe donn nou sans kouma sa liv la, zis dan kote bon. Kisannla ki al gat paz la selman la? Nou mem ki pou al gat sa devan la. Mama la vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya Rasulallah, a alayhi hajj?" Li montre li enn bout baba. "Ya Rasulallah, ena hajj lor li?" Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Na'am, wa laki ajrun." Wi, ena hajj lor li, e to gagn rekonpans. To gagn rekonpans. Vedir sa zanfan la, li ena 2 an, li ekrir so rekonpans hajj, wi, non? Li gagn sa rekonpans la. Me selman kisannla ki al gat papie la pli devan? Nou mem ki al fer sa, frer. Nou mem ki al fer sa. Get sa paz la devan nou. Ou gete lontan. Aster, on dire mesaz, SMS, on dire lontan, lontan. On dire kan li ena pou avoy enn let la, li al aste pad. Ou kone pad la, santi bon, paz la santi bon. Li aste plim ki ekrir santi bon tou. Fode ou gete kouler, kouler fode match ar plim tou la. Letan li ploy, li santi lanvlop tou pou lekout. Ane ki'nn ariv li, zenn fam, li resi snif. Ki pli bon paz ki ou le fer santi bon? Pa par parfin, par bonn aksion ki nou fer. Pena pli bon parfin ki enn bonn aksion ki nou fer lor later la. Kouma nou kone bonn aksion santi bon? Kouma nou kone bonn aksion santi bon? Se hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, kan met enn dimoun dan so kabar, apre avar ki'nn fini poz trwa kestion, si li'nn bien reponn, enn dimoun dan pli zoli regar, pli bon linz lor li, avek pli bon parfin ki ena, vinn avek li. Li gete, li dir li, "Twa, kisannla?" Li dir li, "Mwa, se to bann bonn aksion ki to'nn fer lor later. Mo pou akonpagn twa dan to kabar ziska zour Qiyama." Ki Allah fer nou vinn parmi bann dimoun la, frer. Deziem, enn dimoun ki'nn mal reponn. Enn dimoun vini avek pli move figir, pli linz, pli malang ki ena lor li, ek pli move loder ki ena, pe gagne depi li. Kan li dimann li, "Be twa, kisannla?" Li dir li, "Mwa, se to bann move aksion ki to'nn fer lor later. Mo pou res avek twa ziska zour Qiyama." Ki Allah protez nou kont sa bann kalite konpagnon la, frer. De la, nou pe trouv ki enn bonn aksion, se kiksoz ki amenn pli bon parfin ki ena, frer. Se bann kiksoz ki amenn pli bon parfin. Sa, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, ziska li dir nou, "Ahsaynahu kitaba." Li finn prezerv sa an ekri. Konn an ekri la kouma li ete, se noumem ki pou bizin lir sa liv la. Ser frer, ser, la dernie fwa, kan nou ti get ansam, enn de bann kiksoz ki amenn mwa pou konsantre dan mo namaz, se kan nou get refleksion, meditasion, at-tadabbur, dan nou bann aksion ki nou fer dan namaz. Ou kone, alhamdulillah, kan nou ti get li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan ti pe fer li. I'tikaf inn vinn dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah zour Qiyama, se enn personn ki imazinn Allah tousel, so larm inn koule. Vedir, ena sa dan din. Ki kiksoz, nou asize, nou reflesi. Kone, mo fini fer Isha, mo fer mo sunnat, mo fer mo witar, mo rant lakaz, salam aleykoum, fer enn tigit dite pou mwa, mo al dormi. Gramatin, mo leve, mo vinn fajar, mo fini fer mo sunnat, mo al pran dipin, met enn ti dialog ki pou ena pou eleksion la, pa kone, kapav soley, lapli, tou pou gagne ansam. Toulezour nou pe ale routinn koumsa la, nou. Toulezour nou ale routinn koumsa. Me selman, on dire met enn tan dare. Sorry. Nou rant lakaz, nou asize, nou vinn masjid enn tigit boner, nou asize trankil, nou reflesi lor ki mo pe fer lor later la. Ki mo pe fer, ki mo pe fer lor later la? Ki Allah pa'nn donn mwa pou mo pa trouv mwa satisfer li? Kone kan nou dir, "Raditu billahi rabba." Kan mo dir, mo satisfe avek Allah kom mo Rabb, eski vreman mo mean sa kiksoz la? Sa refleksion la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou reflesi lor nou namaz. Kifer? Parski pena personn parmi nou, exsepte dan nou kour lavi, nou bizin debout devan enn kikenn ki, dan lasosiete, li ena enn tigit plis degre ki nou. Antan ki enn etidian, mo'nn debout devan mo profeser. Mo'nn debout devan mo met lekol, mo'nn debout devan mo prinsipal. Esey imazinn ou kouma ou'nn debout. Ki kestion? Ah, ou mem met lekol, ou mem prinsipal. Fek vini sa lane la. Koumsa? Koumsa ou debout. Ou rant dan enn travay. Ou trouv inn ekrir manager. Ou net ouver, rantre la. Ha. Non, bann la dir manager, se bien, ou vinn gete, vinn tigit. Koumsa, ha? Kouma ou prezant ou? Kifer, kifer? Parski se pa enn kestion mo per li sa. Me lerespe vini bazan lor selwi ki mo pe fer fas avek li. Sa kan nou pran li dan lasosiete, nou pran li lor lien familial. Ou'nn get sa bay la, li'nn ariv 40 an, 50 an. Me selman, letan ou get li, bien kadre. Me letan ou get so papa, mashallah, so papa vini, vwala. Me selman, kouma li dibout divan so papa, li bizin get anba. Wi, li bizin get anba. Se pa enn kestion li per papa la, ha. Me selman enn kiksoz ki Allah inn kre dan nou, se ki kan enn kikenn ena enn lotorite lor mwa, enn kikenn pli gran ki mwa, sa fini devlop sa natir la, get anba trankil, aksepte perdi bay. Me kan nou debout dan namaz, eski mo resi resanti, "Oh Allah, mo pe debout devan twa la, mo pe debout devan twa. Oh Allah, mo devan twa la." Kan Jibril alayhi salam dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Muhammad, fa akhbirni anil ihsan." O Muhammad, fer mwa kone se kwa al-ihsan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir li, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." To ador Allah koumadir to pe trouv li devan twa. Frer, ou kone ki daraja sa? Sa enn daraja pli o ki ena dan lavi enn serviter Allah. Sa dimoun ki kan li koze, li kone Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout so parol. Sa dimoun kan li gete, li kone ki atraver sa lizie la, Allah kone ki li pe gete. Sa dimoun kan li panse, malgre li pa gagn kestion, li kone Allah subhanahu wa ta'ala kone ki pe pas dan so lestoma. Ou dir tou so kiksoz an relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tou so kiksoz koumsa. Sa dimoun la, kan inn ariv ler pou li debout dan so salat, li koumadir li pe debout devan tronn Allah, li pe fer namaz. Koumadir li pe debout devan tronn Allah, li pe fer namaz. Li kre sa leta despri la dan li. Mem ki li pa pou kapav fer koumadir lor sa degre la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Fa innahu yarak." Be li, Allah, li pe trouv twa. Laba, li'nn dir, "An ta'budallah ka'annaka." Koumadir li devan twa. Me selman, kan li pe dir Allah trouv nou, li dir, "Fa innahu", sertennman li trouv twa. Laba, twa, to bizin fer koumadir, vedir se nou ki bizin kre sa. Me lot kote laba ki li dir nou, to pa resi kre li, me kone li, li pe trouv twa alor. Kone li, li pe trouv twa. Parmi bann kiksoz ki amenn nou pou medite, ser frer, ser, se lemo Subhana. Ou kone, parski letan mo fini fer takbir, mazoriterman, se premie mo ki sot dan mo labous sa, Subhanaka Allahumma. Subhana. Dan roukou, mo pou dir, Subhana Rabbiyal Azim. Subhana, ki vedir sa? Depi lamem nou gagn lemo tasbih. Fer inpe tasbih, fer inpe tasbih, laplas nou pe koze laba la. Subhana, se kwa? Ser frer, ser, se sa fraz, sa parol, pou fer sa serviter la realize ki Allah subhanahu wa ta'ala, li san defo, li pa bizin nanye. Kone gete, ha? Enn dimoun, kantite kiksoz li kapav ena, kantite li kapav posede, li reste ki, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ila Allah." O bann dimoun, zot fakir devan Allah. Zot fakir devan Allah. Kone ki apel fakir? Ki diferans ena ant enn miskin avek enn fakir? Enn miskin, li posed kiksoz, me selman pou zwenn de bout ki li pa kapav. Se pou sa dan Soura Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa amma as-safinatu fakanat li masakina ya'maluna fil bahr." Sertennman, sa bato la, li pou bann miskin. Li miskin, me selman li ena bato. Parski sa se so gagnpin. Demin, enn dimoun, li kapav miskin, li ena taxi, li ena loto. Ta, li ena loto, li pe dimann ed. Be sa se so mwayin travay, sa. Pa fodre li vinn avek de savat kito, enn kote dodo, an li pov, ta gete so de savat de kalite. Li ala ki to pou donn li, non, pa neseser. Me enn fakir, se enn kikenn ki pena nanye li. Aster la, li pena nanye. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, o bann dimoun, zot bann fakir devan Allah. Kone letan mo tann sa ayat la, mo imazinn nou la, la, hein? Mo imazinn sa bann ki swadizan pe met hit parad, zot mem 10 premie pli ris ki ena dan lemond. Ki to ena kouma, si devan Allah to enn fakir? Ki to ena kouma? Fode ou get zot. Ou dire 10, 9, 8, bel sispans pe kre. Bel sispans to pe kre. Devan Allah to reste enn fakir selman. Devan Allah to enn fakir. Subhana se kwa? Se sa mo ki amenn sa serviter la pou realize Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin nanye avek twa, parski li san defo. Defo la se kwa? Se kan mo an bezwin de kelke soz. Sa bann ki nou pe trouv zot dan hit parad 10 premie pli ris la, ariv enn moman, swadizan, non, be mo ena kas, mwa, mo fer, mo pran enn sofer. Non, lakoz to pou fatige. Dir sa. To bizin enn dimoun. To bizin manze. To bizin repoze. Sa apel sa mankman, tousala. Kifer dan Jannah, parmi bann nom ki Jannah ena, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lahum darus salam." Ki vedir as-salam? Anpe. Pa vedir pa pou ena lager dan Jannah. Pa sa ki vedir lanpe isi. Anpe se kwa? Se ki pa pou ena okenn mankman ki nou abitie ena lor later. To pa pou vieyi, to pou res laz 33 an. To pa pou fatige, to pa pou fin, to pa pou swaf, to pa pou malad, to pa pou ena traka, tou kiksoz negatif ki ena lor later. Dan Jannah pe? Subhanallah. Ki ou le plis ki sa? Ou'nn deza zwe, zwe, zwe. Mo fatige dir zwe la, hein? Zwe, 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 letan gete. Ou pankor fatige zwe selman. Ou pankor fatige. Ena dimoun kouma, ou hobi ki ete ou pastan, somey. Ayo, be dan Jannah pena dormi, bay. Li kontan, so pastan a dormi. Li pou kalkile, be dan Jannah pena dormi. Non, sa dormi mank mwa lakoz to'nn fatige la. Parski pa pou ena lafatig, donk to pena, be twalet. Twalet pa pou ena. Pa pou ena twalet. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki fer mwa, mo dire, pa resi tro apresie, se ki kan mo'nn manze, mo'nn manze, alhamdulillah, bien bon, labous demande, se mo kone. Mo dir, faste li bon, labous la demande limem. Kot mo sa? Mo pa kapav manz de dine. Mo kapav dezenn defwa. Mo pa kapav. Me selman touzour, mo dir, alhamdulillah, bien bon selman, hein. Ou kone dan Jannat ki ou ena pou fer, ou ena zis pou fer, ou manze enn fwa. Amenn ankor. Kone ti fer lor dunya. Defet bay. Me selman sa bann kalite ki ena dan, ou pa pou bizin atann manze la dizere pou al twalet, answit ou vinn manze. Non. Lakoz sa apel li Darussalam. Letan nou pe gete, vedir ou pe rod montre nou si Allah finn kre Jannah koumsa, be li ki kalite li pa bizin nanye alor? Ki kalite sa rob la pa bizin nanye? Lakoz sa nou trouv ki bann ki alantour tronn Allah, dan soura Ghafir, soura 40, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم." Bann ki pe sarye tronn Allah ek bann ki alantour, zot fer tasbih, apre zot dir alhamdulillah. Kifer? Parski sa bann anz la, ki depi lakreasion, depi lakreasion, zot pe res ale, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Ser frer, ser, zame zot fatige ar fer sa. Depi kan sa? Depi mo'nn pran nesans? Depi Moris inn gagn lindepandans? Depi Malabou koste so bato? Non, depi lakreasion. Lesiel later pankor vini la. Depi sa, zot pe fer sa tasbih la. Zame zot fatige, zame zot arete. Me kifer zot amenn sa subhanallah la avan? Parski zot pe rekonet sa alhamdulillah la. Wallah, to pa bizin sa avek nou, twa. To pa bizin sa avek nou. Lakoz sa, nou, antan ki to kreatir anz, nou dir subhanallah wa bihamdihi. To pa bizin sa avek nou la, twa. Si anz dan tou sa ibadat la, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin nanye avek zot. Ser frer, ser, azordi kot mo ete mwa? Azordi kot mo ete? Ou get mwa la, mo fini fer Esha la. Letan mo pe marse, mo pe retourn lakaz la. Mo pe kalkile sa bann abitan lanfer la, kouma ete, hein. Mo fini gagn Jannat la, mwa. La, la kot mo ete la, la, gramatin, letan mo vinn Fajr, mo pas kot ou. Lalimier tengn, to pa resi fer, to pa resi leve Fajr gramatin. Mo fer twa kone mo pas kot to laport. Ki lakoz sa enn Fajr la, la? Lakoz sa enn Fajr la, mo dire sa lezel la inn koumans pouse. Gete azordi ki'nn arive, ser frer. Se enn de bann kalite ki enn dimoun, kan li koumanse, li imazine, eski Allah bizin kiksoz avek mwa? Ser frer, ser, kan ou kone Allah pa bizin nanye avek ou, ki kalite trase ou bizin trase aster? Parski ou kone kan kikenn bizin kiksoz avek ou, ou kalkile, inn ase, inn korek la? Konbien manke? Ou pe rod konble sa mank ki li pe rode la, la. Me Allah zame li pa bizin ale. Vedir kan ti ranpli, ou bizin ranpli aster. Deza mo ena enn panie ki trouwe kote bonn aksion. Aster kan ti ranpli, mo bizin ranpli. Get kan mo pe dir Al-Azim. Reflesi lor la, reflesi lor la. Al-Azim vedir gran. Me gran de kwa? Gran de sa bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer alantour la. Kan ou pas kot sa avion la, kan ou pas kot sa batiman la, kan ou pas, kan ou pas, kan ou get sa portab la, ou trouv li la? Ki ou trouve? Enn ver. Reget bien. Enn portab ki dan mo lame la. Enn Nokia apel sa. Pa vinn fer marketing personn la. Me selman ou imazinn ou, ena enn portab inn sorti koumsa la. Li an ver, frer. Kan ou poz ou lame lor la, ki ou al trouve? Li enn portab. E la ou slide, ouver li. Ou trouv lame la par deryer. Letan ou get sa, ou dir, insan inn ariv koumsa, be sa ki'nn kre insan la, kouma li ete li alor? Si insan la inn ariv koumsa. Azordi, pas mwa dan laparey, mo get lor lekran, mo trouv mo latet, tou sa ki ena ladan. Azordi, pas mwa dan laparey, mo trouv alinteryer de mwa ki ena. Larg enn delo dan mo lekor, mo trouv sa kot ale dan mo bann larter, dan mo bann la, mo trouv tousala. Mo ankor pe kalkil sa dimoun ki'nn kre sa, oubien selwi ki'nn kre sa dimoun la, kouma li ete alor? Lakel ki pli azim la? Ou'nn get zis dan nou kreasion, dan nou kreasion. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou nene, fer nou nene bese. Ou kone nou nene ti enn tigit ouver, kouma ou ti fer fas avek divan pou ou respire? Kouma ou fer sa ou? Reget bien dan nou kreasion. Noumem nou insan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan zot prop nafs, zot pena, zot pa trouve la osi? Kan mo al kone ki sa lagorz ki pe desann mo respirasion la. Ena enn plas ki wi, pou ena lot plas ki manze la ale, me zot pas dan enn sel tib. Lakoz sa dir nou kan to bwar, pa bwar enn sel kout, parski to pou mank ler pou respire, li pe desann dan enn sel plas. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou bwar trwa fwa an trwa kout, ki fer? Parski mwa, kan mo'nn fini fatige, fek fini zwe la, to pou toufe. Pa vinn fer reklam. To pou toufe. Parski laswaf la, li pou koupe par lord Allah, to bwar li vit, to bwar li an trwa kout. Me selman pou to lasante ki'nn dir twa sa. Letan nou get tousala, ya Rasoulillah, be to pa'nn fer lamedsinn twa. Be li pa neseser fer lamedsinn. Me ki li'nn fer? Li'nn fer sa ki so Rab inn dir li, selwi ki'nn kre nou inn dir nou fer sa. Nou al trouv grander Allah. Eski nou bien bizin al vwayaze, al lor lorizon pou nou trouv grander Allah? Ser frer, ser, dan noumem, dan noumem. Al demann bann dimoun ki ena lakonesans. Azordi, kan nou pran loto, nou ale, tousala, nou gagn traka, stepne bon la? Ou pe kone dan ou lekor, ena enn plas dan ou lipie, ki ena enn lavenn, ki servi kom enn stepne, ki si demin ena pou oper ou, koup depi ladan pou met dan ou lekor. Tousala, Allah inn fini pran pou nou fer. Tousala, sa Rab la inn fer pou nou. Ou get difil, kouran, aster met trunking aster. Ki fer? Parski ou kone sa difil la, la, sa masjid la, inn gagn 40 an, difil la inn fini sofe, bizin sanze. Kone sa kouran ki vini la, ki ou pe rakonte la, voltaz. Ou get sa leker la. Vavzal, ki laz ou ena, mo frer? Ki laz ou ena? Pardon? 58 an. Ou imazinn ou, ki Allah gard ou bien ankor, 58 an, so leker inn res bate. Mem larter ankor pe ponp mem disan, zame sa inn arete. Ki kalite sa larter la solid? Ki kalite solid sa larter la? 58 an. Mazinn ou kan ou trouv sa bay 80 an la, la, sa larter la. O Allah, be ki to'nn kre andan mwa? Ki to'nn kre? Insan, li pas enn tiyo, kouma avek mo kas mem semin, parski mo pey tax. Wi, apar. Li sanz enn tiyo, apre 40 an, 50 an, li sanz tiyo la, wi, non. E tiyo la anba later tou. To sanz tiyo tou, twa. Me selman sa Rab la ki arive li, subhanallah. Nou ave trouv grander Allah devan nou. Nou ave trouv sa, frer. Ou'nn get sa lizie la, sa lizie la. Ou'nn get sa pla lipie la. Kan ou poz lipie lor enn pik, li avoy enn mesaz dan ou servo, li an danze, ris to lipie, ou trouv lipie rise. Ki vites sa ale? Ki vites sa ale? O Allah, kouma to'nn kre mwa, koumsa li'nn kre nou, frer. Al get zis sa lizie la, dan fason ki li resevwar enn limaz, kouma li avoy lemesaz dan nou servo pou fer nou kone ki nou trouv devan nou. Ki fraksion segonn sa pase? O Allah, kouma to'nn kre nou koumsa? Kan mo al dan roukou, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan dernie aya dan soura 56, soura Al-Waqi'a, kan li dir, "Fasabbih bismi rabbikal azim," e fer tasbih to Rab Al-Azim ki le gran. Kan sa ayat la desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'aluha fi ruku'ikum," fer sa dan zot roukou. Se la ki nou dir Subhana rabbiyal azim dan roukou. Ser frer, ser, be kan mo dan roukou, kan mo pe dir Subhana Rabbi al-Azim. O Allah, to san defo, o mo Rab al-Azim. Mo pa resi trouv enn kiksoz devan mwa ki montre mwa grander Allah, se kwa? Mo ankor pe inpresione ar sa ki insan inn kre. Mo ankor pe inpresione, frer. Me sa Rab la, kan mo pou inpresione sa ki li'nn kre li? Sa ki li'nn donn nou kom lintelizans, kan nou pou inpresione? Ou'nn get tousala, kan nou get laksion de sijda, laksion de sijda. Avan nou fer enn sijda, avan nou fer enn sijda. Kan mo'nn vinn namaz, kan mo pe dir sijda, sijda. Laplas ki nou fer sijda finn gagn so nom, apel li masjid. Be sa sijda la ki ena. Kone kan mo lev latet, mo get sa lesiel la, mo trouv ena set koumsa. Answit, lao set, mo gagn Jannah. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. E lor lesiel ena zot manze, e sa ki'nn promet zot, vedir Jannah, lor setiem siel. Ena 100 daraja. Ki distans mo'nn arive la? Set. Enn mem pa pe kone konbien ete la. Ase ena set. Answit ena 100 daraja Jannah. Ena delo. Ou gagn tronn Allah, answit ou gagn Allah. Ki distans Allah ete? Ki distans Allah ete? Bon, resi konpran ki distans li ete la? Ou pou kont li an lane de limier, an lane de son, gete an ki ou pou kont li. Kone ki distans sa Rab la ete? Ser frer, ser, ou le ramas sa distans la, nek tom dan sijda. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbi wa huwa fi sujud. Plas pli pre ki enn serviter ete avek so Rab, se kan li dan sijda. Ou ramas sa distans la, ziska ou poz sa de lame la, ou poz ou fron, ou de zenou, ou de lipie lor later, se enn plas pli pre ki ou kapav ete avek Allah. Ou pe realize sa plas la, se kwa? Letan ou pe dir Subhana Rabbi al-A'la, get sa kontras ki vini la. Mo met sa ki pli nob avek mwa, se mo vizaz. Mo met li lor later pou mo dir, "Oh Allah, to mem le pli o." Mo Allah, mo bes mwa, mo abes mwa, mo abes mwa, pou mo dir, "To mem to pli o." La mo santi mwa enn serviter Allah. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn de sijda dan sak rakat kom enn lantrennman. Yawma yukshafu an saqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, wa qad kanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun. Kan Allah subhanahu wa ta'ala prezant devan zot pou dir zot fer sijda, zot pa pou kapav. Zot regar, khashi'atan absaruhum, dezoner pran zot, zot bes zot regar. Kanu yud'awna ila sujudi wa hum salimun. Ti pe invit zot pou fer sijda. Kan bagay la pe kriye, "Hayya ala salat, hayya ala falah." Ki to ti pe fer, to ti ankor pe dormi fajar? Ou kone kot li tann hayya salah, hayya falah li? So sonri portab sa li. Samem tou. Kan pe dir hayya ala salat, hayya ala falah. Swadizan, "Ay, non, mo pankor fer zohar, to kone, mo linz lakaz lor mwa, mo linz netwaye." Kan to linz netwaye, kapav pa kapav fer namaz zohar. Konbien madam donn nou bann fos rezonnman la? Lakaz, linz netway lakaz, sa. Oh, ena sa osi. Sa osi, ena. Pa kapav fer namaz zohar. Vedir, linz netway lakaz la, ena najasat lor la. To mor zohar enn zourne. Pa kapav fer namaz zohar. Wi. Li amenn tou pretex. Letan ti pe dir li lor later, li ti an bonn sante, vinn fer namaz, vinn fer sijda la, li pa fer. Zour ki Allah prezant devan li, pou li tom dan sijda, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ena dimoun pou kapav tonbe, ki Allah fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Me ena dimoun, zot ledo pou res drwat koumadir beton. Ena pou resi kourbe enn tigit, enn tigit, pa pou resi konplet sijda la selman. Bazan lor kwa sa? Bazan lor lantrennman ki to'nn gagne lor dounia. Sak sijda ki mo pe fer, rapel momem pou ena enn sijda, o Allah, ki vreman mo pou devan twa. Sak sijda ki mo fer. Sak sijda ki mo pe rate, dir momem, si sa anpes mwa zis pou terminn sa dernie bout sijda devan Allah la. Mo ti mank enn sel sijda pou mo resi fer sijda la bien devan Allah. Se mo'nn rat sa namaz la zordi. Ki mo sitiasion fer? Ki pli gran perdan ki sa? A sak fwa ki mo fer sijda, dir momem se plas ki mo pli pre avek mo Rab. A sak fwa ki mo fer sijda, dir momem, enn zour mo pou fer sa devan Allah. Fini koumans met mwa dan sa leta despri la, frer. Get sanzman ki sa amene kan mo dan sijda. Answit, reflesi lor sa parol la kan mo pe dir, Subhana Rabbi al-A'la. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou pou koumans get lor lalektir kan enn dimoun pe lir, e answit bann lezot aksion ki vinn kom bann pwin ki amenn nou pou kontign res vivan dan nou salat. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.